No tere, Karel majandab siin ja tänane osa tuleb siuke igasugust mixed up asja, et alustuseks valmistame auto ette siin pikemaks sõiduks ja talveks nii öelda. Esimene lumi oli küll ära juba, aga teeme talle korraliku pesu Mart Services ja nagu näha, siis mulle tesi tuled on ka siuksed, et üks on siuke sea silm, see ei näita mitte midagi, et teine on vähe parem. Et mehed teevad tuled ka korda ja auto sees puhtaks, väljas puhtaks ja igalt poolt tehakse puhtaks. Aga selle jaoks on enne kola autost välja visata. Nagu ma olen öelnud, on mul tööauto ka. Igasugust kola vedeleb siin, näed. Kattine jääkraabits. Vio Waterit leiab Kareli autost. Red Bulli. Mingisugune telefoni hoidja. Et mis ma autost veel leiab siin? Et kalendreid on ja karbon võtmeid on veel. Kolme Trio kalendreid on rohkem, panorama kalendrid hakkad otsa saama, oske neid ka veel. Passati mörtsi leiate ka vampiire kodulehe pealt. Näed, jahutusvedelik on vanast ajast jäänud kui lekkis. Tegelikult enam ei leki, nüüd on korras. Ja klaasipesuvedelik on seal ja mingid veepudeleid ja kindad ja igast jama on siin autos. Auto on must nagu näha, vaata kus siia liiva koguneb. Ja seda pori, see on ka must, ma ei tea, kas nad sellega puhtaks teevad või. Eks vaatame. Et passatitel on see luugivärk just on ka, siis hakkab roostetama, et see talvel auto pesemine on üleoluline, sellest räägime. Aga viskangi auto mingit ülejäänud rämpist puhtaks ja lähme sõidame taga Smart Service pesulasse. No nii, auto on tuppa aetud Smart Service'isse, siis alustatakse siin välipesuga ja mootoripesu, et ma võtan selle katte ka ära. Peseme siit alt ka kõik puhtaks nagu. Mootoriremondi videosse ei räägitud, kõik hakkab ilusti läikima ja tuleb väljast siin pigipesu ja asjad tehakse kõik ära. Et talvel see värk on nagu ta on, et Eesti teedele pannakse nii palju keemiat ja soola, et see hakkab kohe kerele väga halvasti mõjuma, et tegelikult talvel tulekski autot pesta, vaata, et kolm korda tihedamini kui suvel. Vaatame, kui uued passati saab siis. Ja kui väljast asjad kõik on ära pestud, siis peaks see tuled ka korda. Et nagu näha, see tuli natuke nagu paistab läbi. See on täitsa kott. Passat hakkab saama ühe ilusamaks ja ilusamaks. Et minu käes ei ole ta ju korraliku pesu saanudki osalt öeldes. Ja ma võin saladuskatajal öelda, et ega see poole aasta jooksul ma vist ise tolu ühe ja seest ka puhastanud midagi ei ole. Noh, ta on mul ju siin tööauto nii öelda. Pagast on must ja isegi selle VQ mootori ma viisin Hansu juurde selle passatiga toppisime sinna, et see mahtus üli täpselt sinna pagastitusse. Ja mõrgi määrisin selle lae ka sealt ära. Ma ei tea, ma ütlengi teile, kas nad selle laega huvitaselt puhtamaks saavad, aga vaatame, ma arvan, et äkki saavad. Aga juba oleme jõudnud tulede juurde siin, et need passati tuled on ühed siuksed ägedad vigurid, et need on ju plastmass kattega ja see plastmass siin ajapikku selle kõigi soolakivide
tolmu ja sellega, kui sa autot ise ka veel pehed ja nühid seda liiva seal laiali, siis nad lähevadki siukseks matiks. Ja kui ta matt on, siis loogiliselt ta ei paista läbi ja ta ei näita mitte midagi. Mu siin piik senoni ei näita midagi, et tall tuleb ja pimedat aega on ju nii palju, et öösel on vaja sõita, et näeks ka midagi, siis hakatakse tulesid nii-öelda poleerima ja siia pannakse veel peale siis siuke katte kaitsekile, mis ei lase neil uuesti siukseks minna ja nad peaks kestma nagu, ma ei tea, kas eluaeg, nii kaua kui see kile seal peal on või kui kaua, et uurime selle järgi. Et mulle toodi siia hinnakiri ka mingite autode kiletamisest, kuidas see välja näeb sinne, et kui sa tahad mingit teatud osasid teha, vaata, et põhiosa ongi see autodel, kui see kivitäkked ja asjad saavad, et te saate need ka selle kaitsekilega ära panna ja tuled on siin eraldi välja toodud, palju see maksab siis. Kas tulede pealt saab ka vampiire soodustuse kalla või? See sooduskood kehtib siis kuni siuke märtsine või kasutage, proovige. Eks mehed ise lõpetavad ära, kui vaatavad, et vampiire ja fänne liiga palju hakkab siia tulema, siis lõpetavad sooduskoodi ära. Et see on nagu neile tagasi sidele, et saate igast asja küsida, et SmartSellis tegeleb tegelikult veel naharemondi parandustega ja väikeste siukeste mõlkide välja võtmine ka, et nad ei värvi neid asju, vaid võetakse siukse hookikeppide või golfikeppidega välja. See tehnoloogia on ka. Minge külastage kodulehte ja sealt näete. Aga nüüd hakkab töö pihta või? Martin on ka siia piiluma tulnud, vahi seda tulde. Mees kuredi keevitas mulle siin tee kannuga uue tule külge lihtsalt. On ka vaja juba, ma mõtlen järjest autosid, mida tuua. Väga, väga hullna. Alguses ma ei tea, poleeritakse siin erinevate nende karedustega, liiva, paperite, ketaste asjadega ja lihvitakse igat pidi, lastakse veel mingid keemed sinna peale ja siis lõpus ma ei teagi. Ma ei tea, mis gin seal purgis oli, aga see tõmbas kõik selle mati, tõmbas ilusaks, klistailseks. Värgiks, et see on mingisugune laks siis või mingi asi. No aga nüüd näeb võrdne välja vähemalt. Kiletaja on juba Ei, kiletaja mees tuleb. Pannakse veel kaitsekilet ka peale, et oleks hea. Et siuksed ägedad teenused Smart Services, et linkid leiab alt descriptionist, minge vaadake järgi ja seal teed selle sooduskoodi ka. Keegi ei ütle selle peale, et see pool miljonit läbi sõitnud on, paneme müüki, ütleme, et Saksast tulnud üks omanik 100 tonni sõitnud ja müüki. Jah, kapoti jälle see näinki, mootori püsid ka puhtaks, seda näitame hiljem, kui kõik valmis on siis. Vahi seda töölooma. 1.9, see pole kunagi nii puhas olnud vist. Isegi need keneke mähised läigivad. Nad pesid mu Amazonima klepsukuredi sellega maha. Ne. Ma ei tea, mille riim vahetanud. Ma olen uuesti ära kirjutama siia peale, et vahendid on kanged. Näe, vaata, liikvõim oli kleeps on ka sinna läinud. Seda ei ole enam vaja siia ilmselt. Summuti peale. Oi, kui ilus näeb välja küll. Ma räägin. Kes tahab ära osta? 5 tonni põlva pasat. Hinnad lähevad üles praegu. Kõik autodavad väljumaks. Ma vaatan siin, et mingid venad üritad E46 juba 5-6 tonnist. No täiesti haigena, täiesti haigena. Ei, nagu ma väga, väga ilus näeb välja küll. Ees sai ka puhtaks. Kõik Alcantara on nüüd puhas, ilus auto. Nagu näha ja isegi see lagi, mille me mootori veoga ära rikkusime, isegi see sai täitsa viisakaks, et ei olegi enam nii must. Nii et head tööd teevad Smarti mehed Smart Services. Nii et ongi, paneme juksed kinni. Ajame selle jõulumuna välja ja lähme edasi terminali tanklasse. See on mingi kahtlane asi. Kahtlane asi me. Paneme autole Top Cut, et jõuaks kiiremini Põlvasse jõuda. Ma ei tea, kas ma juba video jooksul ütlesin, et me oleme Põlva Passatiga, läheme Põlvasse, poin klepsid peale ka. See viisa on olemas ja et kiiremini liiguks ja jõuaks kohale, siis paneme ikkagi Top Cut. Ma ei tea, kuidas see värk välja näeb, aga 50 liitri peale toob nii palju panna. Paneme veitsna. Mida see tegema peaks?
see määrib pihustid ja see on hea külma käivituse vastu, et see on üks paremaid vahendeid, et ma teen tasuta reklaami, see peaks olema selle Karla auto oma või diislikeskus oma või midagi. Ma olen aktsiinistiskama rastu. Aktsiinistiskama, see on nagu ära testitud ja tõestatud, et see vahend on päris hea, kui auto külmaga käima ei lähe ja ei ole need tankled ei ole jõudnud panna seda, mis see on see külmakindlat asja sinna kütusulka, siis see aitab. Ja muidugi me oleme terminalis. Kust mujalt me ikka kütust võtame ja me saime teada, et meil on veel kasutamata krediiti niimoodi, et tõmbame selle normaalselt peeneks ikkagi. Ei mahu nii palju. Ei mahu või? No seda kõik ära ei mahu, aga midagi mahub. Nii, mis äpps oli? Laudiks oli, jah? Võidugi. Mul on siin oma pinn. Kui ma seda QR-koodi näitan, siis kõik saavad kodus ka siia kütut võtta. Kõik saavad jah, kopeerida ja võtta kütut. Nii, pump 2. Näed, ootab. Leed see suvekampaania läbi, aga tankida saab ikka äpiga edasi, nii et väga mugav ja lihtne. Ei pea sisse minema, et tulime siia ka. Kõik need tankurid olid kinni ja järjekord oli lausa. Et võt nii pop on see tankle siin Tallinnas Lasnamäel. Kas seest võtame ka head paremat midagi või? Mis sa arvad? Äkki nint ka hea või? Meil on ikkagi special price, ma arvan, jah, selle kaardiga. Äkki seda ei tohi näidata. Nii et teeme passatiga seda challenge'it, paneme kõik kompud ja asjad nulli ja vaatame siis palju ta sinna võttes kütut võtab, palju me seal koha peal sõidame ja kas me käime paagidega niimoodi põlvas ära, et jääb üle või? No peaks jääma ikkagi teoreetiliselt, aga see neli veo kohta, ta ei ole kõige ökonoomsem, ma ütlen. Tõmme veo väljad ära ja esiveoks. Teeme esiveoliseks vahepeal. No vaatame. Lööme selle paagi silmini täis ja ma arvan, peaks välja ikka tulema. Et me täna põlvasse päris ei jõua, kui me läheb Tartusse. Tartu sõpradele külla ja siis Soome läheb põlvasse. Ei tea, kas teeme miiti ka või, Martin, mis sa arvad? Teeme ikka passati miiti ka või? Martin, kaamera noogutab, teeme ikka. Teeme Instastory, kes me Instasi jälgi. Ma olen Piiro 2.0, seal on 10 000 followeri ja Martinil on poole vähem 5 000. Mingi pange Martinil ja kõik on follower. Ta tähitas siin just 5000 sünnipäeva. Teed täna välja selle puhul või? Eile just tuli. Teile tuli, jah? Nii et näed. Nii vähe läkski sulle. 46 liitrit, oota ma toppan. Panen natuke veel ikka. Ikka niimoodi, et siit pritsik pükste peale ka diislit. Hea lõõni üleval. Hea lõõni üleval. Vahutab noh. Õlu vaadis vahutab noh. Tead küll seda laulu. Kuidas see... Püstan tõimib, et aru saab, et täis saab. Ma ei tea, selle kohta YouTube'is ma olen vaadan igast videosid, seal on mingid igast pulle juttu, et autot ei olegi kasulik täist tankida, et see tõmbab midagi tagasi kuidagi. Mingid vandenõuteoreetikud on teinud seal mingid süsteemid. Ah, et püstan tõmbab paagist välja vastu. Jah, midagi vaakumi, mingi süsteema, minge googeldage, vaadake. Või minge YouTube itage. Päris palju läheb, kui oled niisama peale? No see on kolm reetmit juba peale saanud. No läheb veel, veel ei ole, aga nüüd hakkab üle tulema. Sellest saab juba kordi viski kilti sõita. Ikka mulistab ja siis läheb alla või? No ma panen nii palju kui mahub ikka. Oled kaamerat märjus, Britsi? No praegu tuleb vaikselt. Oh, no hea küll, aitab küll. Vahku täis. Nii, ja nüüd punuma. Tegelikult mulle mustamelt läbi veel ja siis saame punuma minna. Me oleme siin Passati pimeduses. Sõidame, kõik lae tuled põlevad, nii ole ebamugav on sõita välja, ei näe midagi. Aga kütuse kulu näitab siuksed numbrid, mida ma ei ole kunagi eales siin Passatis veel näinud. 6,2 on keskmine kulu praegu siis 200 kilometri peale. Pole paha, ma ei tea, kas see on hea terminali kütus või lihtsalt see mingisugune diisle lisand puhastas mu pihustid ära siin. Aga keerame siit Tartu peale ära ja näitame neid laserleede ka või tulesid. Ma ei tea, muidugi siin jäävad autod jalgume või vist natuke maha laskuma augu. Siin on kohad senonid. Kohad senonid või? Et siin on jah, eelmine omanik või keegi on teinud mingit sussar-vusserit, et tavaliselt need päevasõidu tules on senonid ja siis on pandud täis tuled ja siis ka senonid. Nii et neli pirni on, siis kui need põlema lööd, siis lähevad kõik neli lähevad. Nagu paet on. Väiks värinad ka. Ma ei tea, mis seal on neid edata sinna. Autod on ees või hakkame esimese autosid pimestama. Keskmine kiirus, sõidetud aeg, hetkeline kulu ja siis keskmine kulu 6,2. Ja näed, 860 kilti saab sõita veel. Paagidega tonni venitaks ära küll, kui tahaks vist või. Ja ma ei tea, mis me selle asemel mööda võitame. Tahaks need seal on neid ka näidata ikka. Nagu metsa vahele minema spetsiaalselt. Põtrasid hirmutama ja kitsasid, kõik helistab ka mulle. Mulle lihtsalt ka, ma ei võtnud vastu. No, ma võtan vastu. Ma võtan vastu ja siis vaatame, kuskui mujal näitame neid tulesid. Soovi kogu oras, Martin.
on selleks kaputsi. Selle kaputsi selleks, et kaputsi ju pähe tõmmata, jah, et me ei ole väga aktiivsed tänasel päeval olnud. Teleportsime tohe laupäeva ära. Teleportsime laupäeva ära, et Tartust jäime sinna Raido juurde kinni või, jäime lõksu või. Mees pani sauda küdema ja andis külmad õlled ja siis kuskiltki tuli see absoluutne viin ka veel. Ja, ja oligi soolaleiva pidu alanud või, niimoodi märkamatult. See läks pikale ka veel ja nüüd me oleme ikkagi jõudnud Põlvast, aga meie see plaan, et me lähme metsa kuuske tooma, see plaan nagu ei töötanud väga hästi, praegu on pime juba. Ma ei tea, Martin, äkki täna läheb leebemalt siin Põlvasele ja saame homme kuuske tooma või me lähme näitama need laserleede metsas, kus kõige karule või? Jah, võibolla, homme tuleb Tallinna, siin tagasi sõita, tead seda või? No jah, aga päeval tuleb enne kuus ära tuua vanaemale kuuse viia või aita panna, et järgmine juba peaks hea tulla jõuludaeg. Tõen nii. Paneme ühe passati story üles ja vaatame, mitu passatit oma maja taha tuleb. See ei ole mingi siuke meetup üleskutse, vaid lihtsalt see on siuke, me viskame rätiku õhku. Väike challenge, vaatame, kes sellest vihjest aru saab. Et siin korona ajal ei tohi. Võibolla Põlvas ei olegi passati. Keegi pole tõestanud seda, et Põlva on passati. Kahte passati ma nägin ikkagi maja eest. Nii et on mõni. Ei, ma nägin ka mõte ikka. Kuule, see diisi lagin on nii hea ja lähme siin autosse ja sõidame kogu maja taha siis. Kui pasatid on, Martin? Kuule, see on ikkagi müüt vist Põlva pasat, sellest asja ei ole olemas. Siin on kaks varianti. Kas kõik kaks jooma? Või? Või ei ole me ikkagi Põlvas pasateid, vaid on Pemmi teinud. Jah, Pemmi oleme näinud, ei tea, jah. No, me siin mingit meetup ei plaanudki teha. Ta pulli pärast tahab näha, et kas mõni tuleb. Tegelikult üks tuli keerasti ja me sõitsime enne möödasid. Me käisime poes ära. Siis keegi kirjutas meile, et kurat, poisid, see oli võigi peal 10 enam olla. 22 on sissisõidu, alates kelle 10 on sissisõidu keeld. Aga kui sa oled juba sees, siis võid olla. Jo. Nii et kõik, kes on sees, see on sees. Ja kes on väljas, on väljas. Ja kui sa tuled mingi teist teedmedi, kus ei ole seda... Keelumärki, jah. Keelumärki, jah. Sealt poolt tuled, seal ei ole. Seal on, aga siit metsas vahelt tulevalt. Siis tuled sisse. Nojah, võt sellised lood siis siit Põlvast või? Et homme läheme kuusk otsimus või? Jah. Põhja põtlesid ja kuuske. Lõpuks teeme ära selle. Teeme selle pulli ka ära. Muidu jääb maru kitsaks meil see episood. No loodame, et täna siin mingisugused vigoreid vahele ei tule ja ikkagi jõuame homme metsa. Uus päev, uued teod nõuavad tegemist ja me oleme jõudnud siia Martin isa töö juurde. Ja vaata, keegi on keset ilusat drifti platsi ehitanud aja. Mis teil ilmselt viga on? Nii hea plats oli siin. Kes see aia pali siia? Lähme vaatame, mis siin pakis on ja lähme vaatame sisse või? Martin juba põgenes ära, ta ei tahtnud oma nägu näinud. Tuled juba või? Tulen. Siin on kingitus sulle või? Või autole või? Tegelikult on Martinil üks salaauto, millest ei tea keegi midagi. 727 LS jälle tohtud. Oi, märki! Käime läks. See on rebuild mootor. Rebuilditud mootor. See on diisi autol ja mulle nüüd ükski häältu sõna enam. See mootor. See on meie see, millega me võistustele, tiimibusse. Tiimibusse? Kõredi lühikese variandi võitsid või? Pikemalt ei saanud või? See on nagu paksult, ta on kõrge, aga lühike. Kõrge on või? Telk maab püsti sisse või? Mis story sellega on, siis räägi ära nüüd. Saladuse soitud projekt on see või? Mis oli su isa käes siin? Jah, mul isa kaudu. Keegi tõi remonti ja siis ütles, et ai, see mootor on kõttis vist. Ja siis ütles, et ta võib ära müüa selle odavalt mingi, ma ei mäleta, mis see oli. Ja siis su isa tegi siia täis rebuildi, millest muidugi materjal ei ole. Töö valmis või? See on siit saab üles treidima hakata. Jah, treidime siit pikemaks, suuremaks ja kõrgemaks ja lõpuks treidime sinna sellesse Chevy vanni välja või? Kui võrrelda nüüd selle transporteriga, siis on ikka ruumi küll rohkem arvan. No ei tea jah, vaata kong on tühi või, kong asja täisi, keegi tahaks raapid pussi või. Mingi õhu vents on siis. Aga ta on selles mõttes, et... Näh, käru kongs on. Ta ei ole Eestis kaua olnud, et ta ei ole roostes vaata. Ooh, kuule kong on siit mis puhas.
No siia mõni rehv mahub ju. No rohkem kui transport. See peab paagista kõik. No. LS, see on LS, hakkame LS. LS siis kutsuma. LS. No nii, ja mis plaan on sellega? Sõidad täna Tallinnasse või? No, suvekad on alu. Päris slip on jah. Sellega ei sõida vist väga või? Ei, no praegu on plus klaadid. Meil on rehvid Tallinnas ootavad, aga ei mahtunud peale, et siia tuua. Nii et võibolla kui ära teitma lihtsalt ja vahetame ära siis. Noha. No selge, aga üks kii oli puudu, üks võtme sõna oli puudu, kapoti lukk võtmega või. Et see oli vaas remonti, see ei töödanud ja kes ei tea, siis mul on ka meelest ära läinud. Aga Fordil käib siin see lukuga võtmega käib lahti see kapot, tal ei ole seda Aasa salongid. See vist enamus Fordil nii või? Või osad sõidukad on äkki ilma? Ta keeras nüüd ühele poole, see midagi oli seal paar seda... Ketast oli katki. Ma üks päev lammutasin seda, aga seda ei filmid ka üks. Ma mingi tund aega mõssasin sellega. Jah, ja siin on igasuguseid asju veel kongi, siin on pust tuppa aetud. Et Marko tegi siin mootori remondi, et see mootoril nagu näha on üks kolb on siin mõra. See siin on kolvist on täitsa auk läbi. Ma ei tea, kui hästi siit näha on. Ja mõras ja kõik kolvid sai vahetatud. See pidi nende pustide mingisugune tüüp viga vist olema, et kui pihustid ära hakkavad surema, siis teeb mootorile haiget nii-öelda kolvid kätki. Mingisugune detonatsioon või siis liiga hull järelpõlemine või ma ei kujuta ette, mis kombo kõik kokku, et see auk sisse tuleb. Rätasse veel ära vahetatud, kõik ketikomplektid, tihendid, pingutid, veepumbad, ma ei tea, mis miljon asja, nii et peaks olema hea remonditud transit. Martin, on sul üldse transitit enda olnud või? On sul üldse mõni buss olnud või? Ei ole või? Su esimene white van on see või? White van driveriks hakkad nüüd või? Kas tulevad siia mingi Tempto shopi või Vampiro logos ka peale või? Tuleb full design või? Midagi tuleb jah, selles mõttes see ongi teed Tempto shopi buss. On või? Tempto shop hakkab selle kaup vedama või? Aga kui vaja on, aga me väga ei vea seda, väga harva. Väga harva, jah. Teine kord mingid suured asjad on, mida on väga kallis kulleriga saata. Siis me ise viima või? No võt, eks te hakkate nägema meie seda uut partnerit siin siis või? Teab rentima? Kes bussi juhiks tab tulla? Tasuta. Hakkab teenust pakkuma, palka ei saa, aga me lihtsalt ise teenime. See on nagu toetus. No, et siia üles ma täpselt juhusti kleed seda suur... Suur vampiira või suur MT shop või? No vaatame. Vaatame, kõigepealt on see buss vaja transportida Tallinnasse. Ka Marko kaua garantii on. Seni kaua vana me ei näe autot. Jah, vana hea ütlus, nii kaua kui taga tuled paistavad, nii kaua on garantii. Edasi on kõik. Trip on siin teie pooles vinnas. Jah, ja Surfshark on ka meil õla alla pannud siin tead tripimisel. Jah, see on meil pikaajaline sponsor olnud ja me ise kasutame ka teda täitsa. Mina vähemalt igapäevaselt, mul on ta igas seadmus peal juba. No ma ütlen kaasus, mul telefonis ei ole, aga võid ka telefoni tõmmata sellepärast, kui ringid tripidki ja lähed võõratesse, wifidesse siin logid ennast sisse, siis keegi võib tõmmata su andmed, head peopildid, mis meil on siin telefonist alla ja kasutada sinu vastu kurjasti neid võibolla. Ja kõige parem asi, mis selle juures... Mulle meeldib see, et kui sa seal paned selle turvalise veebi endale peale, siis reklaame, mitte midagi, keegi ei saa aru, mida sa seal Googlis teed. Muidu on alati see, et midagi otsid sealt kohe näed reklaame, aga see teeb sind täitsa privaatseks. Jah, ja Netflixi saate telefonist ka vaadata ju ja mitmeste seadmest saad Surfsharki nõmmata nii-öelda telefoni, tahvelarjutusse, läpakasse, et ei pea kogu aeg telekas kodus olema. Nagu teistel teenusepakkujatel on tavast piirangud, siis Surfsharki võid nii mitmest seadmest korraga kasutada kui tahad. Jõulud aeg on andmisaeg, siin pühade aeg ja Surfshark on ka meil andnud siin 4 kuud lisaks tasuta ja 84% offi, kui lähed teed täna selle. Nii et selle linkile jääb alt descriptionist. Kas on vaatame Rootsi Netflixist üksinde kodus või? See on olemas või? Ma ei tea. Seda ei ole vaja üksinde kodus vaata. Seda tuleb nii kui igast. Seda tuleb igast kanalist. No siis vaatame, mul tulevad ainult jõulufilmid, need on Die Hardid. Aga võibolla on õige, et seda peaks ka Surfsharki vaatama. Võibolla need kaks samat päti hakkad sult ahistama pärast, kui sa oled lekitanud, kus sa seda vaatasid. Tänapäeva üksinde kodus ongi see, et keegi häkib wifi sisse ja vaatab turvakaamera kaudu sind. Väga creepy, väga creepy. Nii et kasutage Surfsharki ja olge pühade eel kaitstud või pühade aeg, kui te seal ringi liigute, et kes teab, mis wifi keegi on ära häkinud. No Martin, on ette tulnud sükkust jama või? Ma olen ise häkinud wifisid, võibolla. Aga nüüd me oleme metsa, kus pole ühtegi wifit. Jah, nii et hoidke Martin eest ära ja edast ja pange Surfshark peale. Põne kohad sõnulid tööle. Kohad sõnulid ka põe, vaata nüüd.
Boom, kõik põhjavõrrad põgenesid praegu. Oi, oi, siin on traktori jäljed. Kas me jääme siia? Kuule, vaata, keegi on siit kuuse maha võtnud. Või midagi. Ma ei tea, meile hoiatati, et torge minge sinna metsa, et seal on traktori jäljed ja pehme on ja sula on kõik, et teete sinna kinni. Võtsid arburatse, mulle deliveolile passat. Vaatame, kas me jääme siia või ei jää. Kuule, see on mingi lahk teie, kui mine peame. Ma ei mäleta, kus see mets oli. Siin on juba oli metsa maha võetud, see muutub kogu aeg ja siin saab mitte midagi arva enam. Sinna poole peab minema. Orienteeruma, mingit metsa veisi oleks vaja. Ma ei ole üldse hullu pehmed praegu. Varsti on põhja peal kinni. Martin, ütle, kui sa ilusat kuuske näed. Oh. Siin on neid palju. Okei, see on paha. Kohutel hakkab nii tegema. Mis ta teeb? Nagu kaasi annad, aga ta ei liigu enam varsti, vajub vaata kuhugi. Näed, siin on kuuski juba keskelt teeles. Oi, siit on hea vahelt läbi kõredi. Oi, mis siin toimub. Aga sul see passati küll kangis, okei. On jääb pehme natuke. Seda on tunda. Siin on vaata see auto käinud, millel on need laiad refid on olnud see metsaveo auto vist. Offroadi peale. Offroadi autol on vaata seda kandepinda rohkem kui mu sul 195 laiusega lamel refil. Okei, asi hakkab ainult pahemaks minema. Oi. Kannab juba välja siin teemas. Kannab, jah. Okei, see oli jalgplaan. Sul labidas on kaas ikka? Ei ole. Vaid köis on kaasas. Mis seal köiega teed? Ei tea. Kui teist natuke teed? Kutsub järgi kellegi. Puu on ees. Ole vaid, ongi. Vastu jääb üle ära siit ees. Ah? Kes see puu vedas siia ette? Läheb peab puu ära. Ma filmin. Tule film välja. Rada vaba jälle. Läheb edas. See metsa värk on käge värk. Ja vabraudi auto leitamegi. Tuled näitavad ikka hästi, jah? Tuled näitavad väga hästi. Kas on kurvi tuled ka? Jaa, vaata. Võin suunda näidata. Ei ole see metsa tõe midagi hullu. Praegu tundub. Ei tea, kas me see teist kaudu mõõda põldu välja ka saame. Me jääme keset lagedat põldu kinni vist. Kütet on vähemalt, saame koha peal käia. Kütet on, jah, või jah. Oja, midagi käis vastu põhja. Kännuga lükkasid kõrredi kütused torud kokku nüüd. Ära hirmuta, oot, nüüd läheb asi kahtlaseks jälle. Mul kaamera väriseb. Kaamera ka kardab, noh. Sa pead rohkem roolima ja kiiremini sõitma, sest tundub ägedem. Oota, lähme otsime ühe kuuse nüüd, mille me juure pealt välja tõmmame trossiga. No ma ei tea, kas see on ilus tegu niimoodi looduse vastu. Et kännu otsa, känd maasest välja tõmmata kõik juurega või? Eks see ei ole ilus tegevus? See on, mõtle, see on nagu kuke seelel käimine. Kõrdi, nahku sa näpid neid seeni. Ma ei tea. Mis siis, kui köis ümber kuuse ära tuleb, siis see karabin lendab mu tasat pasata taga klaasi või? Võtan prügikotid. Mis prügikotid? Prügikotiga paneme klaasi augu kinni, jah? Sa tahad kohe vandaalitseda siin pimedas metsas. Võtta seda, vaata. Keegi on vaata, siin kasvatanud kuuski. Sõike jama toob vaatamisi. No vaata, kus saag on? Kus saab oli? Ole valge tundub, tegelikult palju pimedam. Ma arvan, et selles aega on mitu aastaid kuuskis maha võetud. Vaata, kui roostes see on, see on siuke vana aja nõukaaegne saag. Võtta see kast maha siit. See kast maha. Natuke siga suure. Ma näen, et seal on mingi kuusk. Eks suur. See on nii kaugel, kui passatega saab sinna. Siit ei saa, nii kännugi, siin ei jala mene. Vaat, seal on üks puu juba viltu. Me ei saa, too maha. Teeme? Jah. Kuule, mingid looma jäljed on. Mingid metsi jäätu lähevad sul passatesse. Uks ei lahti. No see on küll üks nirgu kuustine. Nelja teed. Sellega pole küll midagi peale. No võta see kõrval olev. Teeme, mingi tuu. Sa ei ole saagida nii palju või? Miks te nii suure puu olete jätnud siia? Miks te nii suure puu olete alles jätnud? Ma ei tea, äkki see on mingi tähenduslik puuna. Mida ta tähendab? Ma ei tea. Kaksin veel kuuskis.
sellise sõitu. Võtsin, suur kuusk on seal. Kuule, see oli noor kuusk, see oleks tohnud kasvada suureks. Mina oleks hoopis suurem. Tal oli seal kasvaja külje suures ei kõlbanud. See oli mitu tükki ükstise kobar, need ei oleks kasvanud. Kas sellest jõulukuuses piisab meile? Normaalne ehi ära. Tavai. Ei, see on nalina. Me ei leia seda kuuske siit vist. Naine tahab viia mind halvale teel. Võtame naabri metsast kuuse. Ma ei tea, noh. Tundub, et meil ei ole metsas kuuski. Tuleb ikkagi anda kuusemüüjatele raha vist. Või osta kunst kuuski, jah. Võibolla üldse üles kuuse. Milleks seda loodust vaja rikkuda on kuuskide saagimine iga aasta? Äkki peakski ikkagi võime selle plaik kuuse peale? Äkki võtas kummi naise ja e-sigaretti ka. No võt, seda võiks ka kommenteerida. Aga e-sigaret on olemas sul, Martin, juba. Sul on üks samm puud vaid. Ei ole, ma kaotsin ära. No ei, kurat. Äkki mulle kummi naine ka olemas. Ja, no, ma ei tea, jah. Sellest ma ei ole rääkinud. Aga siin kohal ma arvan, et kuna jõuludeni on veel aega, siis me saame tulla teist korda põlvasse ja otsid uuesti kuuske valges. Tuleme päris jõululaugal. Ja tuleme päris jõululaugal, toome ikkagi kuuse koju. Kuuse aita, ma arvan, et see oli siuke eelmäng soojendus. Vaatame, kas me saame siia metsa sisse autoga, nagu näha, siis saime. Ja nüüd ei olegi midagi muud. Martin otsustas, et ta transitigi ikka ei tule vist põlvasse Tallinnasse. Saagige üks like ja subscribe. Jah, aga ei, video ei ole sõnust läbi, et lähme sõidame Tallinnast ära ka, vaatame palju see trip meil kilometraasi, kütust ja kõike näitas. Ja siis võib laigi panna. Ja me peame jää mörtsi pakkima, et inimestel jõuluks kohale jõuavad, need pakid ikkagi loodetavasti enamus saavad kätte. Ja seda episoodi näete, siis on jõulu, ma ei tea, mitmes püha. 26. detsember on vist või pühapäev. Proovime selle passet ümber keerata või lähme riskime ja proovime sealt välja poolt minna või? Keerab ümber ikka või? Keerab ümber, ma teen filmi. No aga võta või. Lase üks launchid, aga sa ei saa sulle enda kõrdi pool elet küljes. Ma ei julge launchida, jah, pärast me jäämegi siia metsa. Aga siis sul on saaga olemas, me teeme enda onni vähemalt. See on olnud mitte midagi, näe. Leidsime mingi jamakaela sattusime. Tee on kindi mõeldud, mingi vend varastab palke. Passatiga? See on oma vend, vaata. Oma vend passatiga võib palke varastada. Näe. Ma ei tea, mis ta teeb siin. See on mingi... Äkki siin tema metsa. Kasutame praegu tema metsa teed, et oma metsa saada. Jaa, ta viskas lihtsalt käppa ja ei seisma ja hakkas palke peale laadima. Sõber, noh. Passati vennad viskavad kõik üks käppa. Ma ütlesin, et kõrval, mina aitad asjadagi vähemalt. Ma ei viitsi, mul ei ole kindaid. Oma naabrita vastu ei taha veel olla, aga no kurat. Vaata, tal on juba kõik visatud. Topsti näed. Olemas. Et kõik ei käi kuuske otsimus, osad käivad ikka päriselt küttepuid otsimus. Kurat, talv üle elada. Üle see kergagis on juba mass on lõhki värske. Ülekaalus või? Aitab ka talle. Aitab küll, äkki nüüd saab metsast välja ka lõpuks. Vaad liiga lähedale lähe, äkki saab palgi pihta kälmuga. Ma ütlesin, et ikka mingi karuotti näha või ilvest või rebast või vana hunti, aga ei. Passatid, no tal on esiveoline passat, nägid või? Kui sa hakkas metsa poole vedama. Aga tuleb ikka neliveoline osta, äkki pakuks talle, äkki ta pära osta odavalt. See venna laagis kuradi hüppab niimoodi, et... Tal on pasatis, just saavi vaata, kus kihutab neist. Maju järgi see. Ei, sa hull venda. Läki nüüd ta sai aru, et me filmime ja nüüd tal on jama kaelas. Ja vana hakkas kupatama. Me saame ta sirgi veel kätte. Vaata, tal on siin üks koht veel rõõtsid, kus ta seisma peab. Ei, me saame kohe metsast välja äkki nii vaata. Ta läheb panigi hoo peale, muidu ta läks siia kinni jääd vaata. Aga minu pasat. Vaata, kus kordi haagis külge lasta. Jäi seisma jälle. No tšau. Siuksed metsaseiklused siis. Siuksed seiklused, jah. Läheb viime sae ära ja läheb Tallinnasse ära siit. Meie seiklus on nüüd toonud Tallinnasse tagasi. Siuke nädalavahetus oligi Lõuna-Eestis. Ja vaatame siis nüüd passati numbrid ka kokku, mis siin täpselt on siis. 6,9 liitrit sajale.
sõitsime siis 535 kilometrit. Poolpaaki kütust on näitab, et saab 390 kilti sõita. 535 kilti, keskmine kiirus 56 kilometrit tunnis. Peaaegu 10 tundi ja see on hetkeline kulu ja ongi kõik. Rohkem siit statistikat välja ei loe. Võt, et pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja eks näeme juba siis uute tegemistega ja häid pühi ka siis tagantjärgi siit videosse veel. Martin on kodus niimoodi, et tema soovid edastan ka mina. Häid pühi. Ciao.